Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Ват ҫын тӑват ҫын тени чӑваш мӗн авалтан. Ватта итленӗ, хисепленӗ, ун сӑмахӗнчен иртмен. Паянхи ӑру та авалхи йӑласене пӑрахмасть. Хисеплӗ ҫынсене сума сӑвать. Ватӑ ҫынсене халалланӑ уяв пирӗн республикӑн кашни район хулинчех иртрӗ. Куҫҫуль витӗр кулӑ, чӗрӗ чечек ҫыххисем. Ватлӑхра кӑмӑла ҫӗклекен самантсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та савӑнӑҫне ниҫта пытараймарӗ паян Клавдия Шашлыкова. Ара, паян 95 ҫул тултарнӑ ятпа тылпа ӗҫ ветеранне Михаил Игнатьев хӑй саламларӗ-ҫке-ха. Республика Пуҫлӑхӗ юбиляра вӑрҫӑ тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче ҫӗршыва ура ҫине тӑратассишӗн хастаррӑн ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Сывлӑх, телей тата ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫавӑн пекех кинемее Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саламласа ҫырнӑ ҫырӑвне пачӗ. Клавдия Степановна Пӑрачкав районӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарта вӑл 1943 ҫултанпа пурӑнать. Ҫамрӑк чухне Пӑрачкав шкулӗнче учитель пулса ӗҫленӗ. Каярах тӗп хуламӑра куҫса килсен конфет-шоколад фабрикинче бухгалтерте вӑй хунӑ. 1941 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӗҫре палӑрнӑшӑн медаль илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Паян хисеплӗ ватӑ икӗ ачипе, виҫӗ мӑнукӗпе тата мӑнукӗсен виҫӗ ачисемпе савӑнса пурӑнать. Тӑванӗсем каланӑ тӑрӑх, Клавдия Шашлыковӑн нумай ҫул пурӑннин вӑрттӑнлӑхӗ унӑн ырми-канми ӗҫӗнче тата сывӑ пурнӑҫ йӗркинче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Хисеплӗ ҫула ҫитнисене халалласа ватӑсем сипленекен Вега сывлӑх центрӗнче те уяв иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе килчӗ. Вега сывлӑх сиплев центрӗнче тивӗҫлӗ канӑва тухнисем канаҫҫӗ. Кунта ҫулсерен 1200 ытла ватӑ сывлӑхне ҫирӗплетет. Паян сиплев ҫуртӗнче 98 ҫын канать. Вӗсенчен 64-шӗ ӗҫ ветеранӗ, пиллӗкӗшӗ тыл ӗҫченӗ, 38-шӗ политика репрессине пула айӑпланнисем. Элӗк районӗнчи Куракӑш ялӗнчен килнӗ Анастасия Парамонова кунта иккӗмӗш хут канать. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе «Правда» колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Анастасия Захаровнӑна кунти хӑтлӑх ҫав тери килӗшет. Чипер сывӑ пулсан вӑл кунта татах та килесшӗн-ха. Канма питӗ килӗшет. Это, питӗ лайӑх ҫитереҫҫӗ. Это, леченисем нумай. Леченисем пур, пур ҫӗре те йышӑнаҫҫӗ. Сестрисем те пурте кӑмӑллӑ. Веҫех кӑмӑллӑ кунта. Пӗтӗмпех кӑмӑллӑ. Пухӑннӑ хӑнасемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Вӑл ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗ. Ытларах асатте-асаннесене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Газ, ҫутӑ, шыв укҫине тӗлли-паллисӗр тӳлени, ӑшӑ вӑхӑтра паманни. Муркаш районӗнчен килнӗ кинемее вара ҫамрӑксем эрех-сӑрапа айкашни кулянтарать. Мӗншӗн аптекӑра ҫак шприцсене параҫҫӗ? Халӑх килте самогон юхтарма пӑрахрӗ. Магазинта эреке хаклӑ, халӑх илме укҫа ҫук. Ҫав 17 тенкӗлӗх шпиртпа халӑх веҫ пӗтет. Ӗҫлекенни паянхи куна пурнӑҫ шайне лайӑхлатса пырать, ӗҫекенни ҫемйине аркатса пырать. Куншӑн тата чун ытларах ыратать. Ялта пурӑнакан ҫынсен пурин те куҫ умӗнче кам ан ӗҫлени, кам ӗҫлемесӗр, соответственно, укҫа тупса килсе ӗҫсе выртни начар япаласем. Ҫавӑнпа та паянхи куна эпир хамӑр енчен мӗн тӑватпӑр? Раҫҫей Федераци депутатсем урлӑ эпир закон ҫине кӗртесшӗн улшӑнусем. Ҫак фанфуриксем паянхи куна перечень те ҫук вӗсен сутма юраман япаласем шутӗнче аптекӑра. Ыйтусем ҫине хуравласа пӗтернӗ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ватӑсене паянхи уяв ячӗпе тепӗр хут саламларӗ, сывлӑха упрама ырлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Кивӗ тата пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен уйӑрса вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи Канаш сӳтсе яврӗ. Лару Шупашкарта иртрӗ. Тӗп хуламӑра регион ертӳҫисем те пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫын пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче ҫывӑх вӑхӑтрах хӑтӑлас шухӑшлӑ. Авариллӗ тесе 2012 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗччен йышӑннӑ ҫуртсене пӗтӗмпех ишсе пӑрахмалла. Ҫав йышра 12 пин барак. Вӗсене вӑрҫӑчченех туса лартнӑ пулнӑ. Ҫӗрсе пӗтнӗскерсем витӗр ҫил вӗрет. Ҫак нуша пирки часах 180 пин ҫын ытла манса каймалла. Веҫех йӗркеллӗ пулсан вӗсем хӑтлӑ хваттерсене куҫӗҫ. Ҫитес тӑватӑ ҫулта куҫарма шантараҫҫӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗплӗн тухса калаҫрӗ. Унӑн шучӗпе черетре тӑракансем. Вӗсем валли ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклесси пирвайхи тӗллевсенчен пӗри. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитменни касать. Мӗншӗн тӑрӑннине пурнӑҫламашкӑн 80 миллиард тенкӗ ытла кирлӗ. Вӑл пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫарассипе ҫыхӑннӑ куллен тӗл пулакан йывӑрлӑхсем, ку енӗпе тунӑ утӑмсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Михаил Васильевич ҫак канашлури сӗнӳсем кун йӗркинчи чылай ҫивӗч ыйтӑва татса памашкӑн пулӑшма тивӗҫ пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Шупашкарта пуҫтарӑнса хускатакан ыйтӑва Владимир Путин президент хӑй те тимлӗхӗнчен вӗҫертмест. Федерацин Патшалӑх Канашӗн иртнӗ ларӑвӗнче ҫӗршыв ертӳҫи халӑха пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗлӗшпе хатӗрленӗ программӑна тӑсас пирки хушу пани ҫинчен аса илчӗ. Ҫапах та федерацин хӑш-пӗр субъекчӗсенче пӗрле саплаштармаллин калӑпӑшӗ пурпӗрех пысӑк пулнине палӑртрӗ. Вӗсене пӗчӗклетес тӗлӗшпе ҫӗршыв хыснинчен 2016-17 ҫулӗсем валли хушма укҫа 10 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тавлашуллӑ ыйтусем татах та пур. Вӗсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшмаллине палӑртрӗ Михаил Бабич. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн докладне тарӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ паха, кашни регионшӑн витӗмлӗ пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти канашлура янӑранӑ сӗнӳсене пухса федераци центрне ярса парӗҫ. Вӗсем ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен уйӑрса вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ документсен никӗсӗ пулма тивӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Хаклӑ мар хваттерсем ытларах пулмалла, тесе йышӑнчӗҫ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Шупашкарта иртнӗ канашлура. Ку тӗлӗшпе Чӑваш Енре те ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Нушаллӑ ҫынсене майӗпен кивӗ хваттерсенчен хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫараҫҫӗ. Богдан каршӑн пӗлтерӗшлӗ микрорайонсем. Шӑпах унта паян социаллӑ ҫурт-йӗр ытларах купалаҫҫӗ. Богданкӑра ҫеҫ паянхи куна 200 пин тӑваткал метра яхӑн ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Анчах та строительство компанийӗн директорӗ Семен Мартухович палӑртнӑ тӑрӑх, коммерци хакӗпе сутмалли хваттерсем кунта нумай та мар. Кашни ҫул вӗсем 10 пин тӑваткал метрне социаллӑ ҫурт-йӗр валли уйӑраҫҫӗ. Кӑна пурнӑҫлама вӗсене патшалӑх та сахал мар пулӑшу кӳрет. Ятарлӑ инвестици фондӗнчен чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Строительствӑра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курни тата материал хакне йӳнетме май килни хваттер хакне самай чакарать. Сахал тупӑшсӑр ҫынсемшӗн пӗр тӑваткал метр 30 пин тенкӗрен ытла пулмалла мар, ҫирӗплетет Раҫҫей Федерацийӗн регион аталанӑвӗн министр ҫумӗ Владимир Токарев. Анчах та вӑл асӑрханӑ тӑрӑх Шупашкарта пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн вӑтам хакӗ пысӑкрах. Ҫапах та эконом-класс хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗн чи пӗчӗк хакне тӗрӗс палӑртмашкӑн май ҫук теҫҫӗ чиновниксем. Ҫавӑнпа та ку енпе ӗҫлемелли пурах. Ӗҫлӗ ушкӑн хыҫҫӑнах ҫӗнӗ хула проекчӗпе паллашрӗ. Кунта та социаллӑ тата эконом-класлӑ ҫуртсем сахал мар купалаҫҫӗ. Пурӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӗр лаптӑкӗнче пӗр миллион та 100 пине яхӑн тӑваткал метр хваттер хӑпартмалла. Анчах та лару-тӑру кунта аванах мар. Пӗр вӑхӑт ӗҫсем чарӑнса ларнӑ хыҫҫӑн ниепле те ураланаймаҫҫӗ. Пурпӗрех социаллӑ хваттерсемпе кунта тивӗҫтерме ӗлкӗрнӗ. Сӑмахран, ҫак пӳлӗмсен хуҫисем нумай ачаллӑ ҫемьесем. Ҫапах ҫӗнӗ хула хӑҫан тулли пурнӑҫпа пурӑнма пуҫласси паллах мар. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Кӑҫал юр сентябрь уйӑхӗнчех ҫума пуҫларӗ. Ҫынсем ҫанталӑк ҫапла хӑвӑрт сивӗтессе кӗтмен. Чирлекенсен йышӗ те сасартӑк ӳссе кайнӑ. Республикӑри Роспотребнадзор ӗҫченӗсем иртнӗ уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Сентябрь вӗҫнелле Чӑваш Енре 7134 ҫын шӑнса пӑсӑлнине шута илнӗ. Вӗсенчен 75 проценчӗ – ачасем. Ҫав вӑхӑтрах иртнӗ эрнерипе танлаштарсассӑн чирлекенсен шучӗ 6 процента яхӑнах чакнӑ. Малтанхи пекех теветкеллӗ йышра икӗ ҫулчченхи пепкесем. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкарта, Ҫӗмӗрлере тата Канашра чирлекенсем уйрӑмах нумай. Тӗп хулара шӑнса пӑсӑлакансен шучӗ 4267 ҫын таран ҫитнӗ. Вӗсенчен 63-шӗ больницӑра выртаҫҫӗ. Ҫакна каламалла, паянхи кун республикӑра грипп ҫук. Ытларах грипп грипп евӗрлӗ вируссем алхасаҫҫӗ темелле ӗнтӗ. Малти вырӑна аденовирус тетпӗр, ҫав вирус тухрӗ ӗнтӗ юлашки эрнере. Иккӗмӗш вырӑна парагрипп вирусӗсем тухрӗҫ. Ытларах камсем чирлеҫҫӗ? Ытларах ӗнтӗ хулари халӑх ытларах чирлет. Чӑн малтан ҫакна Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулара пурӑнакансене. Вӗсен чирлекенсен шайӗ пӗр процента яхӑн темелле ҫавӑнта. Юлашки эрнере чирлекен так, районсене илес пулсассӑн ытларах ӗнтӗ хула ҫумӗнчи районсем чирлеҫҫӗ. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи эпидеми пулӑмӗ норма йӗркинчен тухса кайман-ха. Анчах январь уйӑхӗнче хӗллехи каникул хыҫҫӑн эпидемин тӗркӗш вӑхӑчӗ килет. Енчен те эсир чирес мар тетӗр пулсассӑн ҫанталӑка кура тумланма ан ӳркенӗр. Унсӑр пуҫне гриппран прививка тутармалла. Ыран-паян республикӑра массӑллӑ иммунизаци пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Ӗнер Шалти ӗҫсен министерствин ятарлӑ моторизациленӗ ҫар чаҫӗ йӗркеленнӗренпе 47 ҫул ҫитрӗ. Ҫак уявпа йӗрке хуралҫисене Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ, полици генерал-майорӗ Сергей Семенов саламларӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан уявсене паллӑ тунӑ чухне яланах инкек тухасран шиклӗх пур. Шӑпах ҫак тӗллевпе совет влаҫӗ ятарлӑ моторизациленӗ ҫар чаҫӗ йӗркелесси пирки хушу кӑларнӑ. Вӑл ҫӗршывра пурӑнакансене хӑрушлӑх тухасран упрать. Раҫҫейри 44 регионра инкек, террор йӗркелесрен сыхӑ тӑраҫҫӗ. Хула кунӗсене Олимпиада тата ытти пысӑк пулӑм вӗсемсӗр иртмест. Шупашкарти Николаевский суту-илӳ комплексӗ черетлӗ хут республикӑн сӗт фестивальне йышӑнчӗ. Кӑмӑллах мар ҫанталӑка уямасӑр сӗт юр-варӗн уявӗ нумай ҫынна пухрӗ. Сӗт фестивалӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртет. Уяв пирӗн тӑрӑхри сӗт туса кӑларакан тӑхӑр предприяти уява Уява пирӗн тӑрӑхри сӗт туса кӑларакан тӑхӑр предприяти хутшӑнчӗ. Хулара пурӑнакансем дегустаци вӑхӑтӗнче вӗсем кӑларакан турӑха, тӑпӑрча тата ытти ҫимӗҫе хаклама пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ конкурса хутшӑнчӗҫ. Ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсем вара сӗт хутаҫӗсенчен, курупкисенчен тунӑ ал ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Чи интереслӗ ӗҫсемшӗн пӗчӗк ӳнерҫӗсем Иван Моторин премьер-министр аллинчен парнесем илме пултарчӗҫ. Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн сӗт фестивалӗнчи хӑш-пӗр экспозиципе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Ун хыҫҫӑн Инди куравӗнче хатӗрленӗ сюжет эфира тухӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пулччен. Чипер юлӑр. Сӗт, турӑх, тӑпӑрч, бифилент. Йӗпреҫри сӗт империйӗ 18 тӗрлӗ юр-вар кӑларать. Вӗсене пурне те сӗт фестивальне килекенсем тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Питӗ тутлӑ. Я сметана ҫисе пӑхрӑм. Илтӗмӗр. Творог ҫисе пӑхрӑм. Тоже питӗ тутлӑ. И топленое молоко. Питӗ тутлӑ. Питӗ-питӗ килӗшрӗ. Кӑна эпир рекламӑпа тахҫанах итленӗ. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк тав вӗсене, ҫак продукцисене кӑларакансене. Тутӑ енчен килӗшрӗ, тутӑ енчен. Самое главное. Вот пирӗн хулана Ҫӗнӗ Шупашкара сахалтарах пырать вӑл вӗсен продукци. Килекен чухне кунтан илсе каятӑп. Кооператив шӑпах халӗ хулари пасарсемпе лавккасене кӗрес шутлӑ та. Сӗт импери кооператив 2008 ҫулта Йӗпреҫри сӗт завочӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнпур оборудование ҫӗнетнинчен пуҫланнӑ. Сӗте ҫӗнӗ йышши технологисене пӑхӑнса тирпейлеҫҫӗ кунта. Тутлӑ турӑх е кефир тӑвиччен чи малтанах лайӑх пахалӑхлӑ сӗт кирлӗ. Ӑна Канаш, Йӗпреҫ районӗсенчи хуҫалӑхсенчен тата уйрӑм ҫынсенчен пуҫтараҫҫӗ. Типӗ сӗтпе пачах усӑ курмаҫҫӗ. Кунсерен 10 тонна сӗт тирпейлеҫҫӗ, ӗҫ калӑпӑшне те, ассортимента та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Акӑ Бифилент, Сӗт империйӗ, Бифилайф наукӑпа производство пӗрлешӗвӗпе пӗрле кӑларнӑ ҫимӗҫ. Вӑл икӗ тутӑллӑ, бананпа ҫӗрҫырли хутӑшӗ тата хура сливӑпа тыр-пул хутӑшӗ. Бифилент питӗ тутлӑ, пылак, унсӑр пуҫне вӑл тата организмшӑн та усӑллӑ. Кунта пилӗк тӗрлӗ бифидобактери. Вӗсем иммунитета ҫирӗплетеҫҫӗ, вар-хырӑма ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ. Операци хыҫҫӑн организм вӑй илнӗ вӑхӑтра тата ачасемшӗн уйрӑмах паха вӑл. Пӗртен-пӗр асӑрхаттару ҫеҫ. Бифилента уҫнӑ хыҫҫӑн холодильникре пӗр талӑкран ытла упрама юрамасть. Ҫакӑ унта чӗрӗ бактерисем пуррипе ҫыхӑннӑ. Тутлӑ турӑх ҫимӗҫе те кашниех тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Ӑна ӗлӗк-авалхи рецепта пӑхӑнса хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл мӗн тери усӑллине пирӗн асанне-кукамайсемех пӗлнӗ, хакланӑ. Тутлӑ турӑх ӗҫес килнине ирттерет, тутӑ тытать. Курава килсе курайманнисем те сӗт империйӗн ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗсене Йӗпреҫри, Канашри, Комсомольскинчи, Ҫӗмӗрлепе Вӑрнарти тата ытти районти потребсоюз лавккисенче сутаҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем вара Магнит лавккара тата пасарсенче туянма пултараҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗ юр-вар суту-илӗвӗпе иккӗмӗш теҫетке ӗҫлет. Вӑл ытларах сыр тӑвас енӗпе палӑрнӑ. Кунта ӗҫлекенсем ҫулсерен ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна малалла аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пысӑк пахалӑхлӑ, тутлӑ ҫимӗҫ кӑларасси предприятире ӗҫлекенсемшӗн тӗп вырӑнта. Илӗртӳллӗ хуплашкаллӑ юр-вар продукцийӗ тата енчӗкри укҫана перекетлеме пулӑшакан хаксем республикӑри туянакансен кӑмӑлне тивӗҫтереҫҫӗ. Мускав, Самар, Киров, Чулхула, Воронеж, Хусан, Чӗмпӗр, Пермь, Ҫырчалли хуласенче пурӑнакансем те Ҫӗнӗ Кипеҫри завод кӑларакан ҫимӗҫе юратаҫҫӗ. Кӑҫалхи сӗт фестивалӗнче ҫемҫе тата ҫурма. хытӑ сыр кӑмӑллакансем черет тӑрсах тӗрлӗ ҫимӗҫе астиврӗҫ. Уйрӑмах ҫӗнӗ технологипе хатӗрленӗ тутлӑ ҫимӗҫсене тимлӗ хакларӗҫ. Изамбаевский сыра пастеризовать туса тӑваҫ. Температура 90 градуса ҫитереҫ. Унта таса сыворотка хушса тӑваҫ. Предприяти 2007 ҫултанпа тапхӑрӑн аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Тӗпрен производствӑна ҫӗнетнӗ. Ҫемҫе сыр цехӗ, хуплашка хатӗрлекен пай, хатӗр продукци складне хута янӑ. Европӑран, Германипе Болгарирен пысӑк хӑватлӑ оборудовани илсе килнӗ. Ҫавӑнпа завод ҫӑмӑллӑнах талӑкра 40 тонна сӗтпе ӗҫлеме пултарать. Ӗне ҫӑвӗ, ҫемҫе, ҫурма хытӑ сырсем тӑвать. Вӗсене хатӗрлеме йӑлтах Комсомольски тата Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсенчен сӗт турттараҫҫӗ. Пирӗн сырсене таса пахалӑхлӑ сӗтрен хатӗрлесе йӗри-таври ялти ҫынсем колхозри сӗтсенчен тӑваҫ. Пирӗн сырсем ҫине нимле хутӑшсем те, консервантсем, белоксем нимӗн те хушмаҫҫӗ, таса сӗтрен кӑна тӑваҫ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗн ӗҫченӗсем регион тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене пӗрре мар лайӑххисен йышне кӗртсе хакланӑ. Ун пирки тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе дипломсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Кипеҫри сӗт завочӗн тутлӑ тата паха сыра пӗрремӗш каналти «Контрольная закупка» программӑра та лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Сивӗ те ӑмӑр кӗрхи ҫанталӑкра хаваслӑ кӗвӗ итлесе чуна йӑпатас килет. Тутлӑ апат ҫисе тӗрлӗ шӑршӑпа кӑмӑла ҫӗклеме вӑхӑт. Анчах та ӑшӑ ҫӗршыва каяс тӗллевпе путевка туянма ан васкӑр. Инди культурин пуянлӑхӗпе малашне Чӑваш Енре те паллашма пулӗ. Унта Инди слонӗ, эрешлӗхӗ, тумӗ тата ытти тӗлӗнтермӗш те пур. Ҫавӑн пекех хитре тумсем те илӗртӳллӗ курӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшне ал вӗҫҫӗн ҫӗлесе илемлетнӗ. Нихӑш суту-илӳ центрӗнче те кун пек пуян, хӑйне евӗрлӗ тум тупаймастӑн. Тӗрлӗ тӗслӗ пурҫӑн тутӑр тунсӑх вӑхӑтра кӑмӑла уҫать. Эп кунта тӗрлӗ палантинсем, кӗпе акӑман ҫинче куратӑр эсӗр. Шӑраварсем пур, тӗрлӗ вӑрӑммисем те, кӗскисем те. Кунта питӗ хитре тумтисӗр пуҫне тӗрлӗ сумкасем те сутаҫҫӗ. Енчӗк пушанса юласран та хӑрама кирлӗ мар. Тавар хакӗпе пахалӑхӗ шайлашура. Капӑр ҫи-пуҫсӑр пуҫне йӑлари усӑ курмалли сӗтел-пукан енчен те курав лавкка питӗ пуян. Чей куркисенчен пуҫласа савӑт-сапа упрамалли шкап таранчченех пур. Вӗсене Инди маҫтӑрӗсем ал вӗҫҫӗн хӗрлӗ йывӑҫран касса кӑларнӑ. Эпир йӑлтах ҫак сӗтел-пуканпа усӑ куратпӑр. Вӗсене махараджа стилӗпе хатӗрленӗ. Курав пуянлӑхӗпе киленнӗ май юмах тӗнчине те лекме пулать. Асамлӑ джин лампине сӗртӗнсенех ҫунатлӑ ӗмӗте пурнӑҫлас шанчӑк пур. Ӳте хӑйне евӗрлӗ эрешпе илемлетме пулать. Ӑста сире хӑнапа усӑ курса ӳте суранлатмасӑр икӗ эрнелӗх тату ӳкерчӗкне парнелет. Лавккасенче сайра-хутра тӗл пулакан таварсем куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Диабет чирӗпе аптракансем валли тӗрлӗ йышши кӗрпе, чей пур. Калӑпӑр, Гималайра ҫитӗнтерекен рис. Вӑл басма чирӗ ӳсет. Унти амилаза хырӑмай парӗшӗн усӑллӑ. Плов пӗҫерме тата ҫиме юратакансем ӑна тивӗҫлипе хаклӗҫ. Туянма, ӗҫме-ҫиме тата шӑршлама та пулать ку куравра. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ҫеҫ мар, арҫынсем те илӗртӳллӗ эфир ҫӑвӗсен серепинчен часах хӑтӑлаймаҫҫӗ. Инди пуян культурине сӑнлакан пӗтӗм хатӗре кунта кӑтартнӑ-ҫке. Ҫавӑнпа октябрӗн улттӑмӗшӗччен эсир те МТВ-центрти курава лекме васкӑр.